Duhdawtmi u le nau, nan dam tlang cio maw? Tuihsun ah nan kutnem ka lo kai ih, nun diriamnak um sun timi thulu hmangin tawite Pathian thu kan ruat tlang dingah ka lo sawm. Minung hin nun diriamnak hi kan hawl cio. Thil kan tuahmi hi ziang ruangah kan tuah ti len, cumi kan tuahmi ihsin lungawinak le diriamnak hmuh kan duh ruangah a si. Amah lawngte cuih kan nun ih tihalnak le kawlawng silhkhahnak hrangih kan hawl dan lawngte a bang aw lo. Mi hrekkhat in cuih an nun ih kawlawng cu zu hmangin silhkhah an tum. Zu le sa ah an ciah aw, asinain rei a daih lo. An nun ih tihal a zual deuhdeuh. Hrekkhat a si len si le vai an tham. Asinain an nun beidonnak le tihal zualtertu ah an cang. Hrekkhat a si len sex hmangin an nun diriamter an tum. Sum le pai tam takin nunau an lei. Fala dangdang an kop lawr, mipa dangdang an kop. An duhmi sex cu an tuah. Asinain cumi khal cun an nun ah diriamnak le lungawinak taktak a pe thei lo. A rei ahcun cuvek khal cu Solomon ih sim bangin zianghman lo an nun phurrit zualtertu ah an cang thluh. Hrekkhat a si len hminthannak le larnak in an nun ah lungawinak hmuh an tum. Lar le hminthan tum in leitlun ah an cangvai. An hminthannak ding a si phot ahcun tuah hreh khal an nei lo. Mawi le mawi lo khal an ruat nawn lo. Hminthannak ding ruat rori le mi ih uarmi siter rori an duh. Cuih an zumnak, a si lo le an duhnak vekin mi ih theihmi lo le milar si khal cu a takin hrekkhat an um ngai. Asinain an nun sungih kawlawng le hmunlawng cu cuih an larnak le hminthannak in a silhkhahsak thei lo. Curuangah leitlun milar tampi cu nun beidong in nun paih nawn loin mah le mah tiang a that aw khal tampi an um. Larnak le hminthannak khal hin minung nun ah diriamnak mi a pe lo a si. Mi hrekkhat a si len lennak in an nun diriamter an tum. Sumpai tam tak nei ah hin diriamnak le lungawinak a um ding tiah an ruat. Curuangah sumpai neih le ngah ding ta rori an ruat. Sumpai ngahnak a si ahcun hminsiat khal an poisa lo. Midang ih tuarnak le ningnatnak siatnak khal poi an ti lo. A cozah huat zawng a si maw si lo ti khal an ruat lo. Sumpai mitmeng in an meng ih a sun a zan in an ṭuan, an hawl ih an cangvai. Biakinn khal an thleng man nawn lo. Asinain cuvek ih ṭuan le hawl rero khal sumpai an hawlmi an neih tikah duhtawk ti le diriam ti a um cuang lo. Tamsin neih duhnak in thlanmual an nun liam tiangin caan an hmang ṭheu. Kan nun diriamnak cu in tuahtu Pathian thawi tonawknak le amah thawi nitin kekar tlangnak lawngah a um. Samaria nunau nu John bung 4 kan zoh a si len, a thupte in pasal panga rori neitu a si. Mi lakih tanlen khal a huam nawn lo. Amai nun a ning ih amah le mah khal a ten aw. Asinain Jesuh ih duhdawtnak le ngaidamnak a nunnak ih a thlen tikah a nun ih tihalnak a di a riam a si. A thuanthu kan zoh peh a si len tihal le nunau hlothlang in a um peh ti hi kan hmu nawn lo si. A thuanthu sia, a thuanthu hlun, a thuanthu mawi lo zate in Bawipa in a hlonsak, a hlihsak ih thuanthu thar a ngansak a si. Jesuh a ton ni ihsin a nun ah diriamnak le lungawinak in a khat ih, tetti khaan in khuasung ah a tlan lut ih mi tampi hnenah, "Messiah ka hmu ngah a si, ra zoh ve uh si," tiah a sawm ih, cuih a sawmnak ruangah minung ziangmaw ti zat in Jesuh an zum ih kumkhua nunnak an neih phah a si. Nun beidong le kawlawng zet khan a sersiamtu Pathian a ton ngah cia in a nun cu diriamnak le lungawinak in a khat a si. Cubangin duhdawtmi unau, leitlun ih na hmuh theimi le na duhmi pawl hin na nun ah diriamnak le lungawinak taktak a lo pe thei lo. Nangmah a lo sersiamtu le na sinak zate thawi lo duhdawttu Bawipa lawnglawng in diriamnak taktak a lo pe thei a si. Curuangah tuini ah na sinak vekvek in amah pan aw. A hnenah tlan lut aw, a lo ngaidam ding ih a lo runsuak ding. Leitlun ah mit ih kan hmuh theimi le kan hmuh thei lomi ah nun diriamnak a um lo. Nun diriamnak taktak cu Jesuh Khrih le amah thawi pehzom awknak lawngah a um a si. Pathian in na nunnak ah a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.